Penduli yazi kulo live. But now uphendula uba wena Pendula uzafuna ntoni umbuzo ngalo before information. Ugoduka nini goduka? Before ndigoduke khani kusekhaya apha. Uzawugoduka lo mntazana udikiwe nguwe uyaphela. Udikiwe. Umlungu wapi ngubani igama lomlungu lowo ungumzi wakhe lo? Kusekhaya apha is crazy. Ndithi kuwe kusekhaya apha. Umdikile goduka. Uziba ngubani igama lomlungu? Hayi, it's disappointing sana. Akho ngithi When I put someone on Shwendo, I don't expect you. Ndishiyile dongo kwam. this, but this is an inherited beef because there's no way It's an inherited beef. it's an inherited beef. There's no way this will happen. Unless you chop it in I'll half. take it. Someone that and I went out and I saved her. No, don't you dare ushiwe indoda uyahlanya wena. Don't say Ndizanilinda nithethe kude kuthethe oyi-1. don't say rabashinwaya kazange ashiwe Ithetha ke lento mix iphilisi. Yo, hi guys, molweni namkelekile nonke kwesitshisa be entertainment. One thing ngesana ngoNandile uyawucinga uba niziitshomi then akujikele. There is no one above the program when it comes to Nandile as a friend. Namhlanje nguNwayi ngomso ngumkhrisana, the other day ngomnye, even nalo akhreshe kwakhe ngoku lo amthethelelayo ade axabane noNwayi. Guys, uNwayi is someone who assisted her. And ansakhumbula noba istory sasithini but ingathi umlungu wayemtsikele drugged engakwazi ukuthini, then she went live. If you remember that story, guys, please come forward and share it down on the comment section. But uNwayi was one of the very first people to go out there ariske ubomi bakhe ehambe eyofuna uNandile yofunana noNandile just to save her. But namhlanje jonga umenza ntoni guys, yo kuthiwa umuntu ungabomnceda ke sana. But anyways, backup story iqale njani nalento yoba uNwayi no Nandile are now currently trending, and it's, you know, Nandile versus uNwayi beef, right? Ichom ka Nandile le yena uNandile alele kwayo. So uNandile is currently crashing at her place, and unfortunately, according to what I've been seeing online, le chomi lena ke told uNandile indoba, listen ke sana mna indaba ze live andisazenzi because uNwayi and her friends, I was going out there to just simply ask indaba ye visa, then ilive kwagqibela kuyimokhari kumokhwa mna nempilo yam. But according to the people that were on the live, bathi no, yes usisi did join, then ke wabuza indaba ye visa, then started, you know, just sharing about impilo yakhe. And then onwabisa ke, they then started asking questions. Hayi into ba usisi wangena wabuza ngevisa, then onwayi started acting ngalendlela le video enzonifakela yona. So according to uNandile uthi le chomi le was bullied, number one, by Onwayi nechomi zabo because they refused to believe her and even went as far as demanding receipts. uNandile yena uthi, what I am against is the fact that nina Nwayi, just because niphumelele, just because i-boyfriend zenu zinenzela izinto ezinkulu, each time sikwi-lives zenu nifuna intoba masibonise what our boyfriends are doing for us, what are they buying, things that uyabona nje izindlu, all those things. Why nifuna i-receipts? Why are you demanding i-receipts? And Nandile felt like him, oh Nwabisa, they were asking for evidence intoba khawenze i-house tour njengoba uthi unendlu apho. Then ke ichomi kaNandile did not want to do that. Then ke ichomi zaNwayi noNwayi ke, according to Nandile, again guys, this is according to Nandile, uthi ke they started mocking her, bemxelela ngetoba ube hlapsi ke sisi because abelungu they can run away. Uyenzile kona i-background research yoba indlu le uthi ngeyakho ibelonga kuye nyani na, because lo mlungu ngafumaniseka kuba uyi-divorcee and usayine i-prenup ke sisi, ube hlapsi because ungathi namhlanje unendlu ngomso awusena kwatwa. And ke they ended up laughing behleka londo ne-accent yakhe intoba hayibo lona usixelela ngoMauritius ithini akakwazi nothetha i-English kakuhle. Guys, khanike nibukele le live, then ke ndizawuphinde ndibuye ke ndizonichaza ini miliyoni yonke magezela ke ichomi yam apha lo Nwayi nithi right kuhlekwa ichomi yam ke apha nansi thule phayani noba wayilila futhi because wayikhathazeke gqithi. ndibona uthi ayipassport
Onandile pha. So kalopha buhamba labantu eMauritius nasezansi. Uyamva lo? Uyabo kwa English. Bajaji English echomi ambaphikisa kwaloba waye eMauritius. Into okufanele account shomi account yakhe waye kuyo. Live ngathi ngablockwa. Wayefotele ranking. Hayi wethu. Imagine. Passport le irongo. Bahlalela uclass abantu abagqoba bathi ndirong inqundu yenu hey ngizawudelete le videos nhle kwayimani uzandiphambanela but mayihlale nje ngoba yi1 hour. Stupid nguwe lo uza ne-information engaphelele. No, tell me, like, you set yourself up. I'm so sorry. Because bafuna enze health tour ingase zifike nezomphathi Jom. That was scary. Zibili sele amanzi. We were just speaking, like, bekhuluma nje indaba yakhe ekhuluma esehlani wena mase uyangena ne so. Nje kunothi engaged. Kodwa moya miyaka kefuzile phezu kwakho ube uqamba. Imagine unwayi. Kodwa bekuzobuza into yevisa apha. Uyonyanya xa phezu kwakho. Kuthi abane prenup kuyabelungu ngesisi. Ubhasa ungafumani kwaloko sibazo multi. Yo. You are sure? Yazi biyatshintshwa loo nto. Xa ingakuthembi nge-1,000 rand. 2,000 izakufaka kanjani kule nto? So ke nansi le live uNandile alwelwa phezu kwayo uthi nje onwayi nje there is just no valid reason for them to be going on live. She does not understand why they have to be live because i-lives zabo they are very classist. Uye uhlale phaya ube ubuza into yoba i-boyfriend yakho ikuthengele ntoni uthi unwayi is the last girl to be asking those questions because izayizayi legenza lakhe ulibonile into yoba amadoda anjani even though enazo oluveton nontontoni guys zibo bizana amagama sendibele no Dolce and Gabbana. I think oh guys uthi uNandile listen my babes jonga ngoku ushiyeke nomntana you can't even take those bags back and then uyo exchange so that uzofumana imali yobisi andazi kuba uyivephi leyo ba utata womntana kwanayo uyohluleka ukondla umntana ngose kuzodinga into ba makuthathwe these gifts zihanjiswe ke ngoku ziyo exchange for uba unwayi akwazi ukuafforda ubisi. Anyways ke unwayi uye waphendula guys saying that I literally do not understand what I have done to Nandile. Went as far as sharing a screenshot ke apho uNandile wayicela ukuhlala naye nezokhumbula before Unwayi and Unwayi saved uNandile. uNandile used to praise Unwayi guys online athi yo guys ndiyarhalela impilo kwaNwayi i-boyfriend yakhe imenzela 1 2 3 Unwayi nje ikuku yakho isebenzisa kakuhle wara. Then people are saying that is screaming jealousy ke sana. So Unwayi ke abonise i-followers zakhe into ba jongani guys, imagine if I had allowed for this girl in my life wayendi Emile ne, and this is what uNandile said to Unwayi wathi hi Nwayi ndicela xa uphuma siye maybe a restaurant or out uhambe nam. I won't be uxanduva. I have imali qha andinamntu wohamba. I'm always bored indoors. Inoba wayifuna kwala madoda kwaNwayi ke sana. Jealous Nandile, fix yourself guys. uNandile guys kwi-live ude waphosisana nge-twin brother yakhe wathi iswelekile just because ebengafuni ukuzehlisa to one of the girls ebemthuka ngomama wakhe esithi unganixeleli ngomama wakhe into yoba wasweleka umama wakho. Mna I also lost my twin brother. Kura i-twin brother yakhe has decided to cut her off because wenza izinto azenzayo on social media, then i-twin brother decided to cut her off. Akho twin brother yaswelekayo. I hope guys ninayo a brief summary yes story. Let me go ahead again guys ndidlale the rest of the live. Thank you so much for joining me. Don't shortly. Bye guys. She's still saying one by one, Chomi. Hi, because we've been standing with her the whole time. We're trying to understand where she's coming from. Uthembela ngumuntu oshothemba bezamphendla into engekho because uyambona ubuthethe ezazi Thembela uyahleka yena uyanyuka. No, actually, I'm new to akhuluma. Angifuna ukumuzwa ke myself. Masimuteni thina. Yeah, too late. Mike, thetha Nwayi. Ndithetha ntoni? Ndibuza ba
Xa ubuza abantu babafumana malini kwama boyfriends wabo Benke ndabuza abantu bawufumana bani boyfriend yakhe. Benke ndabuza bani? Why? Exhibit. Can you make an example? Benke ndabuza bani? Kanjengobani so? Ubuzwe ngubani? Gompi lowo. Ubuzwe ngubani? Ubuzwe ngubani? Lo udinde screenshot okay. Ubuzwe ngubani? I'm assuming. Next question. Can I answer Unandile? Umbuzo uthi wena xa uphanda abantu kwi live uba bafumana malini kuma boyfriends akhe wena uyufumana ntoni ngalo information utsho umbuzo akunyanzelekanga siyiphendule lento sibuza masidlule kuwe ke xa unganyanzelekanga ndifuna umuntu ozawuphendula lo mbuzo because nifake intombazana apho ba mayiveze uba ifumana malini ifakwa ngubani izingenele ngokwayo. Hold on a second. Do you know Umbuzo wakho was totally off because uyaqamza. Uyaqamza though. You couldn't answer the question. Uyaqamza nandilethula. You could not answer the question. Nandilethula. Uyaqamza. But ndiyaqamza umbuzo uyaqamza nandilethula. Ubani ofake live nandi uzosibuza lento usibuza yona again andoni because you always ask people to prove themselves whereas on why ba prove baba no Louis Vuitton that cannot even okwazi nomjikisa so if yakhe no Louis Vuitton oh girl whereas on why let me tell you uyaqamza sithandwa yeah ibeef yakhe ayenze sense lento